Lero timamva zambiri za mmene moyo ukuyendera kuno ku kampu komwe kukhala anthu amene anakhuzidwa ndi namondwe wa Freddy. Timamva zambiri kuchokera kwa bambo Chigwenembe yemwe ndi woyang'anira malo pano. Achigwenembe atifotokozera za mathandizo osiyanasiyana omwe amabwera kuno kuchokera ku mabungwe komanso ku boma. Zambiri zimene akufotokoza bambo Chigwenembe sizoona. Bwana muzankhale ndi mayanga akufotokozani zambiri. Mwangomva kuti mabungwe komanso boma likupereka zinthu za nkhaninkhani monga zovala, zakudya, mankhwala ndi zina, koma kunoko sizikumatipeza. Zinthu zimene zimakupeza niniyo kunoko ndi ziti ndi ziti? Zinthu ngati phala, koma zakudya zina ndi zina komanso zovala tikumangozimvera pa mawayilesi. Kodi amunanga? Chero amene yu bwanji? Ndili ndi nkhawa imodzi. Nkhawa yanjiso? Dzolija ntamaliza olankhulana ndi anthu ankhani. Anapitanso makalankhulana ndi anthu amukampu. Nde zimenezo zikusokonezani mutu? Mwina amakamba nkhani zina zabwinobwino. Mwina nkutheka amakauza kuti mangu apatsa phala lokha. Mwinanso nkutheka kuti amauza kuti zovala zikabwera timatengapo. Koma amunanga, inuyo dekhani. Musakhale ndi nkhawayi, zikhala bwino. Ndandubwera kaya. Wakuti sonanga. Paja katundu wina abwera lero. Ndandifuna tikangolandira kenako ndizikabwera. Chabwino. Apapa tikankumana na mfumu ndo ndikhanikhani yonse yathunthu. Ndiye amene atipekeze kwa mfumu ndani. Nayimbira mayi akathokozani ndani zoti mpeza pasogolopo. Uyuso urali apayi. Kodi mtsikana wake ndi amene unaumana naye? Naumana naye chama. Amayi anandiwuza kuti mukubwera. Amati ndikuperekezeni kwa mfumu. Nditi dziwenjera. Okay, ndoti kubwere kutsogolo uzitulondolere wewe. Thokozani, moyo bwino. Moyo bwino lukaini. Afumu, ndimafuna ndidziwe kuti kodi katundu akabwera amagawidwa motani? Zikomo kwambiri chifukwa cha funsolo. Katundu akabwera ife ngati mafumu timaonetsetsa ndi kutsimikizira kuti katunduyo wafikadi komanso ndochuluka bwanji. Zikatero amasungidwa malo amodzi, kenako amagawidwa nthawi yake ikakwana. Ndi ndani amene amakhala ndi mphamvu zogawa katunduyo? Tili ndi anthu amene amagwira ntchito mozipereka kugawa katundu komanso zakudya. Tinene pano kuti ife ngati mafumu ntchito yathu imatherapo kuti taonetsetsa kuti katundu wafikadi. Pa ndondomeko imene mwalongosolayi, muganiza kuti ndi zotheka kuti munthu wina azitenga katundu azipitisa kwa mozembetsa? Zitati zitero ndiye kuti anthu angapo agwirizana chinthu chimodzi, koma munthu mmodzi sizingatheke. Pamakhalanso anthu ena amene amaponya maso awo apo ndi apo, komanso kuphatikizapo pamakhala alonda. Ndiye sindikukhulupirira kuti pangapezeke munthu wina amene angabe katundu mophweka. Ayi ndithu. Zikomo kwambiri mfumu, ife ndipasa nthawi yanu kuti ticheze. Zikomo kwambiri. Ine ndibwerere. Zikomo. Muyende bwino. Zikomo. Zikomo. Basi apapa ndibwerere zimene mafuna kuti ndidziwe ndadziwa. Zikomo kwambiri. Mwandipasa chidwi kwambiri. Moti nanenso ndikamaliza sukulu ndifuna ndizakhale mtolankhani. Makamaka wazofufuzafufuzazi. Ngati kuli munthu amene anazunzika tsiku limene lija nde ineyo. Unali usiku chama 9 o'clock, nangoona madzi koma nyumba monse, moti nkhuku zija, mbuzi zonse zinapita ndi madzi. Azimayi, kunja kuno kuli Mulungu, tiziyamika Mulungu. Ndipo kwambiri, ndendendetu zimene munenazi, ndimaona ine ziweto zanga zonse zikupita. Kukula kwanga kuno ine sinaoneko. Amayi, lona Apolisi lero amanga banja lina, mayi ndi bambo Chigwenembe, waganizira kuti akhala akutenga mwakuba katundu yemwe akugawidwa kwa anthu omwe akuvutika ndi namondwe. Kafukufuku amwe mtolankhani wathu wa wailesi yakanema anachita anaulula kuti bambo Chigwenembe, yemwe ndi oyang'anira malo ena osungirapo anthu omwe akukhuzidwa ndi namondwe, amatenga zakudya ndi katundu wina kugulitsa. Nkhani yonse kupezani kunkhani zathu za madzulo ano. Izitu ndezakhala bwino. Zinthu zaulere zikamagawidwa zimafunika chilungamo kuti wina aliyense apindule nazo. Kwambiri, ayi, ndizoona. Thokozani, ndikuthokoze chifukwa cholimba mtima kulankhula ndi mtolankhani uja. Apa zipindulira aliyense. Mwana wabwino pamene. Kuti wachita bwino. Pofuna kulimbikitsa mchitidwe othana ndi ziphuphu komanso katangale mdziko muno, bungwe la Anti-Corruption Bureau linakhazikitsa nsanamira zomwe zithandize kuthetsa mchitidwewu. Kumbukiranitu kuti katangale amabwezeretsa mbuyo ntchito za chitukuko. Mu programu yathu ya sabata ino tikhala tikumva zambiri za izi. Ndikulandireni mpulogalamu inanso yosangalatsa ya Kulondoloza. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Kumbukirani kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu amchezo pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram komanso pa YouTube. Tatiyeni tikhale limodzi. Aphungu ndi amene akuyenera kukhala oyambirira kumvetsa malamulo aja komanso kuonetsetsa kuti malamulo aja akutsatiridwa. Kuyambira pa president kufikira nduna komanso nkhale anthu onse amene akutsatira utsogoleriwo. Ndiye ngati mtsogoleri aonetsa chidwi chokuti alimbane ndi katangale, ena onse amatsatiranso zomwezo. Udindo wa Legal Affairs Committee ndi kuyimira anthu, chizungu ku oversight, kuwunikira kuti kodi mabungwe aboma akuyenda bwanji komanso kukonza malamulo. Mchaka cha 2019 bungwe la ACB linakhazikitsa ndondomeko yothetsa mchitidwe wakatangale ya zaka 5, ndipo mu ndondomeko imeneyi muli nsanamira zosiyanasiyana. Kwa nthawi itali tsopano takhala tikumva za nkhani zakatangale makhonsolo. Tikufuna tidziwe kuti kodi mchitidwe umenewu ukusokoneza bwanji ntchito za chitukuko. Tili ndi zambiri mu lipoti lathu lotsatirali. Timati tikapeza ndalama timakhalanso tsonga kuganiza kuti chitukuko chimene chingachitike pakadali pano mokhudzana ndi mavuto amene ali kumadera ndi amtundu wanji. Ndiye timayambira ndi kauniuni osiyanasiyana, pa Chingerezi timati desk komanso field appraisal. So timapita kudera kumene kuyenera kuchitika chitukukocho kukaona kuti kodi zinthu zoyenereza, ngati mwachitsanzo tikuyenera kumanga sukulu, kodi malo alipo, kodi malo amenewa ndiokwanira kuchita chitukuko cha sukulu ndi zina zotero. Ndipo ndondomeko imeneyi timachita limodzi ndi anthu akudera. Ndiye ndalama ziya zikabwera sikutinso timangounjika pamodzi ndi ndalama zina. Tikudziwa kuti ngati ma district council timalandira ndalama za nkhaninkhani. Ndalama zimene zachitukuko zimakhala mu thumba lake limene timalitcha kuti District Development Fund, ndipo thumba limene limangokhala ndalama zokhazo zachitukuko. Ndiye palibe kuti tinganene kuti ndalama zimene zabwera kuti tipange chitukuko chakuti tigwiritse ntchito chitukuko chakuti. Ngati sitikuchisamala bwino chuma chimenechi, timakhala kuti tikuononga chuma cha wina aliyense amene amapanga amene amalipira misonkho. Ife ngati a Salima District Council tili ndi njira zingapo zimene timaonetsetsa kuti zitukuko zathu zimene tikupanga chuma tisachisakaze. Njira yoyambirira ndi kutsata malamulo akagulidwe ka katundu komanso kagulidwe ka macontractor. Timatsatira ndondomeko imene aboma anakhazikitsa kuti chuma chimenechi chisasakanizidwe. Njira yachiwiri imene timaonetsetsa kuti apange ndoti timaphunzitsa anthu aku community kuti azitha kupanga kalondolondo kuonetsetsa kuti ndalama zimenezi zikugwira ntchito bwanji. Njira imene ikuona ngati chuma chathu sitimachiwononga. Ndondomeko za boma, maboma ang'ono mmene amagwirira ntchito zikabwera, Zimayambira ku khonsolo kumene timapezeka, kumene tili kumano. Ndalama zija zimagawidwa ku development and planning kungoyerekezera, because amaganizira mavuto amene ali akulu. Tonse tili pa mavuto, koma amene akufunitsitsa kukhala ndi thandizo ndi amene amapeza. Ndiye pa nthawi imeneyo ife tinali ndi mwayi kuti ndi amene timayenera kuthandizidwa koyambirira, ndi kumene kumabwera block ili kumbuyo kwanga. Timakhulupirira kuti ntchito nkuthandizana. Tikagwira ntchito timafunanso maso ena apadera azaone zomwe tachita, kuti ngati pafunika kukonza tiye ndikonze. Ndiye timadalira maministry athu monga ku buildings department, ku public works, kuti zomwe tikuchita kuno zizikhala zogwirizana ndi malamulo a dziko. Ndiye timakhala ndi maso apadera omazaona ntchito zomwe ife tikugwira kuti ziyendera limodzi. Anthu amdera timayetsetsa kuti ndamene azigwira zintchito ngati ndikuthekera za ntchito yomwe tapasayo. Ikakhala kuti yakulira, timanena kuti yaye, zizikhala kuti pazikhala value ya ndalama zomwe tikugwira izo. Ndiye ikakhala kuti ali ndikuthekera, timafuna priority yoyamba izikhala anthu komwe kugwirika chitukuko chakudera kwawo komweko kuti azipindula. Sukulu imene yatiyandikira, anthu akuno amaoloka msewu watala, ndiye panali zovuta zambiri kuti ana ambiri amataka amaoloka msewu amagundidwa ndi magalimoto. Ndiye atakhala pasi anthu akuno ndi mafumu akuno adagwirizana kuti tipeze malo kuti atipatse sukulu. Atakambirana dera lakuno, mafumu ndi akhansala akuno adayibweretsa sukulu ija ndi imene mukuyionerayi. Pachiyambi makolowo adangokhalirana pasi ndi mafumu ndi kupanga buloko imene mukuyionayi. Inali yosamalizitsa, koma tsopano a MP athu atithandizira kuti ayimalize ngati imene ikuonekeramu. Pachiyambi panali ana ochepa, koma panopo ndi mmene ikuonekera chiwerengero cha ana athu chachuluka, kotero kuti panopa tsopano tikusungira ana 1198, kusonyeza kuti kubwera ana ambiri kuchoka masukulu ena kudzafika malo ano kuti adzaphunzire pano, pakuona chitukuko chimene chatani, chimene chabwera. Timapanga ndithu kauni nthawi ndi nthawi kuonetsetsa kuti ndalama zimene zinapangidwa budget komanso mmene chitukuko chikuyendera ziyenderane. Pali nthawi zina zimene timaona kuti mwina mmene chitukuko chikuyendera ndi mmene ndalama zikupitira kumapeto sitikwanitsa chitukuko cha mtundu umene. Ndiye timakhala tsonga ndi kuwunikanso kuti tikuonetsetse kuti chitukuko chimenechi chamalizika malingana ndi plani. Nyumba ya Malamulo ndi imodzi mwa nsanamira za ndondomeko yomwe bungwe la ACB linakhazikitsa. Tofuna tidziwe kuti kodi udindo wa Nyumba ya Malamulo pothana ndi ziphuphu komanso katangale ndi wotani, komanso nyumbayi ikupanga chani poonetsetsa kuti kumeneku kulibe mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale. Takhalani pompo kuti timve zambiri mu ripoti ili. Udindo wa Legal Affairs Committee ndi mmene malamulo alili kuyimira anthu, chizungu ku oversight, kuwunikira kuti kodi mabungwe aboma akuyenda bwanji komanso kukonza malamulo. Kutengera mu mphamvu zimene zizi under the NACs akuyenera kumaonetsetsa kuti ma institutional integrity committees amene ali mu ma MDAs akugwira ntchito bwino, ndipo ngati akuona kunena kuti pena pake pakufowoka kapena pena pake pakubwera mbuyo, ali ndi mphamvu zowapanga summon ku parliament kuti akafunse kuti kodi zikuchitika apa ndi chani. Ngati apeze kunena kuti mwina malizo amene apatsidwa sakumveka bwino, nawonso ali ndi mphamvu yonena kuti amatha kuwalembera ku Office of the President and Cabinet kupanga recommend kuti mwina office ya President and Cabinet itenge some necessary action. Malamulo onse oyendesera dziko lino amapangidwa ku parliament, ndipo anthu ake amapanga ndi aphungu a Nyumba ya Malamulo, kusonyeza kuti aphungu ndi amene akuyenera kukhala oyambirira, choyambirira kumvetsa malamulo aja komanso kuonetsetsa kuti malamulo aja akutsatiridwa ndi onse amene akuyenera kuwatsatira. Pa nkhani yakuthetsa katangale kuli malamulo osiyanasiyana kupatula constitution ya Malawi imene imakamba za kukhazikitsidwa kwa bungwe ngati la Anti-Corruption Bureau, komanso pali malamulo ena amene amapangidwa m'parliament ogwira ntchito oti ayenera kugwira ntchito pakuthetsa kapena kuchepetsa katangale. Ndiye udindo wa member of parliament ndiwonetsetsa kuti ndi malamulo amene timapangacha akutsatiridwa bwinobwino ndi anthu amene tikuwatsogolera. Komanso phunguyo akuyenera kukhala oyambirira kutsogolera kapena kukhala ngati a shining example wokuti malamulo aja adzigwira ntchito kuti katangale athe ku Malawi kuno. Chilungamo chake ndi choti ifeyo ngati aphungu tikudziwa kuti ngakhale kumudzi anthu nkhani yakatangale ndi imene amadandaula nayo kwambiri, and ndi udindo wathu kuphunzitsa anthu, kuwathandiza, kuwaunikira ndi kuonetsetsa kuti nthambi zina za boma zimene zimayeneranso kutithandizira ife kugwira ntchito yathu nazonso zigwira ntchito moyenerera. Mwachitsanzo, anthu kumudzi pamene pali nkhani za zolandiralandira, mwachitsanzo kaya kuli nkhani ya fetereza otsika mtengo, kaya kwa njala, kuti nthawi zina mwina kukugawidwa zakudya, nthawi ino mumva kuti nthawi zina kukagwa anamondo osiyanasiyana, ma cyclone ndi zina zotero, pamene pali zinthu makamaka zaulere komanso pamene pali zinthu zimene anthu akuzipeza molimbirana, ndi udindo wa ifeyo ngati aphungu kuti tiwathandizire anthu, makamaka kuwateteza iwo amene nthawi zina amakhala opanda mphamvu kuti akathe kufikira zinthu ngati zimenezo. Kukamba za ndondomeko zimene anakhazikitsa Anti-Corruption Bureau, ntchito zonse takhala tikuona akugwira kuchokera 1994 kapena pa nthawi imene inakhazikitsidwa kuzafika pano, kunayenera kukhala ndondomeko zoti zitsatiridwe magawo onse kuchokera ku boma ndi monse muyenera kufikirika, chifukwa ngakhale malamulo amanena mwatchutchutchu kuti tisapange katangale kapena kuchita izi ndi zolakwika, komabe panene kukhala ndondomeko zoti zitsatiridwe bwinobwino kuti wina aliyense kuti akachita cholakwa kapena akapezeka akupanga katangale asanamizire kuti amapanga katangale chifukwa tisamadziwa kuti kulibe ndondomeko kapena kulibe malamulo. Aphungu a nyumba ya malamulo, china chimene timavutika nacho kwambiri pa nkhani ya katangale ndi pamene pakugwiridwa ntchito zachitukuko. Ndiye umakhalanso udindo wathu kuwalimbikitsa anthu enu ake akumudzi kuti mukaona contractor, mukaona ma builder akuba, akutenga kathumba ka simenti nkumakagulisa kwina, mudziwe kuti akufuna kuti pamangidwe chinthu chosalimba. Ndiye anthu ayenera kutenga udindo wawo kuti athese mchitidwe ngati umenewo, chifukwa katundu akuonongedwayo anayenera kuti apindulire dera lomwelo. Mapeto ake anthu aja amamanga sukulu yosalimba, amanga bridge yosalimba. Ndiye zimenezo ndi zimene timalimbikitsa kuti mukaona munthu akugulisa simenti, inu musaone ngati kuti ndi mwayi kudera kuno, koma ndi udindo wanu kuteteza, kunena kuti chuma cha boma, chuma chimene chabwera ndi mabungwe, komanso chuma chimene mwina angakhale kuti phungu wa nyumba ya malamulo wakuthandizani, zimenezozo zigwire ntchito yoyenerera yake. Pofuna kulimbikitsa masomphenya a dziko lino, bungwe la ACB lili pakalikiliki kuonetsetsa kuti mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu wachepa mdziko muno. Bungweli linakhazikitsa ngodya mmene tinafotokozera muja zothandiza kuchepetsa kapena tenene kuti mwina kuthana ndi mchitidwe wakatangale. Tikufuna tidziwe gawo la boma pa zonsezi kuti ndilotani pothetsa katangale komanso ziphuphu. Kufunikira kunena kuti ndithu a president ndi nduna atakhalira pansi nkhani ngati zimenezizo kuti no katangale asamachitike mdziko muno, apeze njira yabwino yonenano kuti kakomiti kaziyang'ana za chuma chathu cha mdziko muno, chifukwa ndi zoonadi ife Amalawi panopo tikuzunzika kwambiri, mavuto alipo ambiri chifukwa chonena kuti anthu awiri kapena atatu akupezekano kuti akuononga ndi kusakaza chuma cha boma. Nkhondo itha kuigonjetsa chifukwa choti iwo a president ati ayamba nkhondoyi, komano sangotengera kuti nkhondo ingoyambidwa. Zikuyenera zonse zimene ayankhule komanso zimene aziyika kuti azikhazikitsidwe azipange implement pa ground. Chifukwa pali zina zoti mwina zimangoneredwa, ndiye tionera kuti 50% at least ayambapo potiuza kuti akulimba ndi katangale, komano zinthuzo zikuyenera kuti zirani zikwanitsidwe pa ground. Ntchito yolimba ndi katangale imayenda bwino pamene boma likupereka ndalama zokwanira kuti ntchito imeneyi iyende bwino. Ngakhale kuti timanyadira komanso kuthokoza kuti ndalama zikhala ngati zikuchulukirapo zopita ku ACB, komabe pali mavuto makakuonetsetsa kuti ndalama zija zikufika adi ku ACB, chifukwa nthawi zambiri timaona kuna kuti ndalama zimafika mochedwa ku ACB, zimafika ndithu mpaka nthawi ina ya ACB kumadandaula kuti ndalama sizinabwere. Ndi kuchedwa kwa ndalama kupita ku ACB kumakhala ngatinso kuchedwetsa ntchito kapena kubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi ntchito yakatangale komanso ziphuphu. Tikayang'ana ku nkhani ya malamulo, malamulo ndabwino ndithu. Panopa tikatha kunena kuti tili ndi malamulo abwino kulekeza ndi mbuyomo amene akupereka mphamvu ku bungwe la ACB lothana ndi ntchito katangale. Komano kukhala ndi malamulo ndi nkhani ina, kugwiritsa ntchito malamulo ajaso ndi nkhani inanso. Chaka chino cha 2023 tagwiranso, tikugwira ntchito ndi maministries onse amene ndatchulawo, amene akufika mwina nambala 150, kuti apange ndondomeko ya nyuwani imene iyambe chaka chino cha 2023 kukafika 2025 ya ma reforms. Pakali pano tikugwira nawo ntchito kuti ma reforms amenewa awayike mapepala amene tinapatsa, aonetse kuti ndi zimene apange kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2023. Tikuyembekezera kuti chapompano a president asayina ma contract ndi ma ministers amene ali mumabungwe amene wawa, ma ministries amene wawa, kuti tiyambe ino ntchito ija kuti izafike mpaka na 2025. Chimene tinaonetsetsa kwambiri kuti chaka chino cha 2023 mpaka 2025 onsewo amene tatchulawa akhale ndi agwiritse ntchito ndondomeko imene timati MW 2063 popanga ma contract awo, kuti zikhale kuti zonse zikuyendera limodzi, zimene akupanga iwo ma ministries mo ndi zimene akupanga National Planning Commission pa ndondomeko ya development ya dziko lino. Ndizoona kuti katangale wavutitsa kwambiri maiko osiyanasiyana pa dziko lapansi, komanso dziko la Malawi tili ndi umboni kuti katangale watisokoneza kwambiri. Kuyambira pambuyo posepo timaona kuti katangale amatha kukhazikitsidwira njira zolimbanirana naye, kuyambira m'malamulo a dziko. Mukatangale muja muli kambirimbiri, umbava, zimene ndi zoletsedwa m'malamulo ndipo zoti zimapatsidwa chibalo chake. Koma kodi zakhala zomachitikabe chifukwa chani khale kuti malamulo alipo? Zimene zija zaonetsera kuti zimasowekera kudzipereka kwa atsogoleri, kudzipereka kwa atsogoleri makamaka andale amene amakhala patsogolo pa utsogoleri wa dziko, kuyambira pa president kufikira nduna komanso nkhale anthu onse amene akutsatira utsogoleriwo. Ndiye ngati mtsogoleri aonetsa chidwi chokuti alimbane ndi katangale, ena onse amatsatiranso zomwezo. Katangale ndi chinthu choopsa kwambiri. Kuti katangale afike podziwika ndi kumuwulula, osakhala kungomukambirana chabe, koma kumuwulula muja mokuti akhoza kukhala ozengeka mlandu, prosecutable, si chinthu chophweka. Katangale ndi chinyama chovuta chimene pamene ufuna uchimenya chimayitanizana nkukumenya mowirikiza kwambiri. Ndi chifukwa timaona anthu amaloza dzala kwambiri kuti aya, atsogoleri simukupangapo kanthu kwenikweni, koma ndi chifukwa kuti nkhondo imene imafunika kukhala nayo systematic, kukhala ndi dongosolo labwino limene mukudziwa kuti mukayiyamba nkhondo mukhoza kupambana. Ndi zimaoneka ngati zochedwa, koma mukakhazikitsa ndondomeko yabwino yokhazikika, katangale mukhoza kuthana naye. Ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kutsatira programu yathu ya Kulondoloza. Ndikukhulupirira kuti taphunzira zambiri zakuyipa kwa katangale komanso ziphuphu. Kumbukirani kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu a mchezo, pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram komanso pa YouTube. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Mwakoma nonse. Chifukwa choti tapatsa anthu amene sangathe kugwira bwino ntchito, agwira ntchito yosakhala bwino, komabe talipira, chuma chaboma chaonongeka pamene paja. Timakhulupirira kwambiri kuti ntchito ya Anti-Corruption Bureau isakhale yophunzitsa yayi, koma apange investigate, afufuze ndi kuwalondola amene akuti ayenda kupanga katangale. Koma ntchito zinazo zophunzitsazo mwina pofunika kwambiri kuti agwire ntchito ndi mabungwe ena, makamaka mabungwe amene saboma iwo. Boma ikafuna kugula zinthu imakagula kuti private sector, ndi pamene paja tikamazukuta timaonanso kuti ndi pomwe pali chani pakhoza kukhala. mwayi woti anthu akhoza kupangapo katangale. Ndi mmalo mmene momo ndi momwe ifeyo timayimamo kuti tithangatire kuti tikateteze corruption asakachitike.